Praise the Lord. Ahanba magtada yengbiriba amasung tabiriba ichilinausing iche chalima pabungsing mayam pumnamakpu thamoidagi nungsiba amasung ikai khumnaba uchari loinana adomadомna leiba adomna chatpa chatkadauba mafam pumnamakta phattabadagi manung matam chadana hainaba thokadaubadagi shaitangi pangaldagi adombu kanbibo isanu kanbiba mapu Prabhu Jesu Kristana loinana adomadomda mapal naidaba ingthaba pinabibo isanu thagachari mayam ngasidi aigi thamoida phaujarakpase Christian singna yam toina hainaba wahai kharage aartha ei mayamda phongdoksarake Holy Bible dagi haiba wahai sing asi matam amada ainasu Prabhu Jesu Krista kanano mahakna shikhibado karigi damuktano kanagi damuktano haiba khangdringai matamda ainasu tonganba ama oina migi gumna khalami adubu ngasidi ekhoi maitai londa ngasigi artha masigi meaning ase karino haiba khangjare maramaduna hairiba wahai sing asi khangdaba kayama yaubiramba yai ngasidi adom ishorgi wahai ase adomda tathok piba lakpire ishorna adomda khangan bigani adom ishorbu thagachbaga loinana tabiu thagachari ahanbada Christian singna Jesu Krista bu thajaba singna hainaba maitai londa wahai ama lei madudi aran khobam haibasini aran khobam se Bible na karamna takpige haibase mayamda phungdoksarake mi singbu khudong thibadagi phattabadagi aranba taubadagi amasung lomba naidana mangbadagi kanbibani hakchang amasung thawaigi yaknabasing amasung phattaba singdagi kanbibani pap kokpibani paptagi pukning hongduna Jesu Krista da thajaba singda ibungona thawai hakchang hingba pibi hairibasi Johan ahum gi tarataruk pakhon chatpa mari gi taranithoi tarataruk ki kunthra dagina kunthra ga mathoi da asumna phongdok pi mayam aran khubam haibase mi singbu fattabadagi norok dagi hell dagi kanbiduna lomba naidaba sargada thambibase aran khubam haina kawi mayam mathangda Jesu Krista thajaba Christian singna yam toina hainaba wahai alpha amasung omega haibasigi aartha phungdoksarake haiba mingasi Jesu Krista gi atopa mingamani mase Bible na sumna takpi Greek mayeki ahanba amasung aroibani masiga manabadi ahauba amasung aroiba haibani mase phongdok piba amagi nipan kunmathoi gi taruk kunithoi gi tarahumdoi di yawe haiba alpha amasung omega haibasi Greek mayekni aduga masigi arthadi ahauba amasung aroiba aduga ahauba amasung aroiba haibasi ibungo Jesu Krista gi mamingni mahakti ahauba dasu mahakna sembi ki aduga aroiba dasu mahak amuk lakani haibase mayam asumna phongdokki aduga mayam Christian singna aphaba wapau haibase yam toina hainabani aphaba wapau asi Bible na karamna takpi haibase phongdoksarake aphaba wapau adudi shastragi matung inna Kristana ikhoigi pap ki damak shibire amasung mahak phumle amasung shastragi matung inna mahak humni shuba numite hingat khre masi aphaba wapaw haibani masi ahanba Korinthia panuptara mangagi pada ahum amasung marida asumna takpi mayam aphaba wapaw haibasi shastragi matung inna haibadi ishorgi yathangi matung inna Kristana ikhoigi pap ki damak shibire mahak phumle amasung mahak hingat khre haibase aphaba wapaw haina Holy Bible na takpi mayam thagachari chilnaw sing ai mathang dasu phongdoksarake aduga mathang asidi Christian singna yam toina ishor khuramba matamda khuramba loiraba matungda marakta oiregasu amen amen haina hainabado ekhoina masigi artha se Holy Bible na karamna takpi haibase adom khangbiyu masigi arthadi Hebrew gi wahaini amen haibase Hebrew gi wahaini arthadi achumba mak taseng namak haiba asidagi asumna oirasanu haibani masi haijabagi natraga wangangi aroibada yanare haina utnaba hainarami masi wasak amana punbagi khudamni hairibasi masing thiba mangagi kungani thoi anishiba wayen kunga taret ki tara manga dagina kunga taruk amasung ahanba itihas tara taruk ki kunthraga tarukta asumna hai chinaw sing iche chalima pabung sing amen haibagi arthadi taseng namak asumna oirasanu aduga wangang amana yanare haina utnabagi tamakta hainabani amen hairiba wahai asi mathang asidi cross hairiba sigi artha se ei handoksarake
Yesu Kristana mahakna pang tingkiba cross ado Bible na karam na takpi mayam mi hatnaba una saba arumba khulai amani mara leirba mi adu mathak thangba sarukta yali cross asi kiningai amasung tukat chaningai masakni polna cross ki Yesu Krista ki cross ta chauthok chakhi cross ta hat pa natraga Jesu na cross ta shiba asi aphaba wapau gi lairik marida isinduna lei cross asi Kristana papi singi damakta iratpot oina katna nabagi damakta mahak amasung Christian singi handok pibagi aphaba wapau gi lairik oire hai amen hallelujah chinnaw sing cross haibasi arumba una saba aduga maral leiraba singbu yanabagi damakta mase sembani aduga yamna kiningai amasung tuka chaningai oire adubu polna Jesu Krista gi cross ta chauthok chaki maramdi haiba Jesu Kristana yam kiningai oireba tuka chaningai oireba mafam aduda cross ta mahakna yanki miyoibana tauba phattaba tuka chaningai amasung kiningai oireba thabakki maramna miyoibana khangba taragadi akoina khangba ngamoi haiduna ishorna aikoibu nungsibagi maramna mapana machanupagi damakta khangbibugumna Jesu Kristana siduna funduna hetkibani thagachari masi cross ki wahei cross ki aartha Holy Bible na takpi mathang asidi Krista haibasigi aartha haidok sarake Jesu Krista Greek ki wahai dagi lakpa mingthonni aarthadi abhishek tauraba thau heiraba masi Hebrew da masiha kawi Peterna Nazareth ki Jesubu Kristani haina khangjaki Mark Nipangi kunga mapanda sumna hai chilna uche chalima pabung sing Jesu Krista Kristagi artha se Greek ki wahai dagi lakpa mingtholni masigi arthadi abhishek tauraba khandok piraba thau haibiraba aduga mase Hebrew da masiha kanbibu mapu haina kawi Nazareth ki Peterna Nazareth ki Jesubu Kristani haina khangjaki kanbiyu mapuni haiduna Jesu bu khangjaki mase Mark Nipan gi kunga nipan da hai aduga mayam mathang asidi Christian hairibase asigi artha ai haidok saramge mase Christian aina hairiba aduga Christian singi maraktasu Christian Kristagi tunginba Kristagi matung indaduna Kristagi mayokta leba thabak sing tauba ikoi mayamna unare adu Christian hairibasi gi artha karino masini achumba Christian hairibasi chilna uche chalima pabung sing tabiu Bible na somna takpi Jesu Kristabu thajaba sing amasung mahakki tambiba sing induna chatpa singni Kristagi tung inba singbu ihan hana ichilinaw sebok sing amasung lambi adugi mi sing haina kaunarami Kristabda mari dagina mangada Antioquia da ihan hana maikhoibu Christian haina kaurami pakhon chat patara mapan gi kun gataruk da yawi mingthon asi maikhoida chaibaga loina na pibani Christian haiba mingthon se Jesu Krista gi thajaba amasung mahakki tambiba singbu induna chatpa singbuni Jesu Krista gi tambiba sing induna chattaba taragadi mahakna Christian haijaba taragasu ishor gi miteng da mahak Christian oide masini chilna oiche chalima pabung sing Christian hairibasi amasung hairiba mingthon asi maikoi bu chaibaga loinana pikhiba mingtholi thagachari pathang asidi mayam Christian singna hainaba wahi thagat isei haibase asigi artha ai haidok saramge miyam tinaduna ishor bu khurambada natraga lanai khurambada sizinaba dharmagi isei natraga sairengni isei lairik asi thagat isei chamaga yankhai yawi madu ayambana mahausana jantraga loinana saknei amen thagat isei haibasi miyam tinaduna natragasu lanai khurambada dharmagi saknaba dharmagi oiba isei natraga sairengni haiduna Holy Bible takpi aduga mathang asidi mayam Christian singna hainaba wahi pakhon chatpa haibasigi artha Bible na karana takpi haibado phungdok saramge kanagumba amabu pakholoi amagumna thadokpa aphaba wapau sandokpa Jisuna khandokkiba sebok tarani thoida pibi khiba mingtholni Jesu Kristana khandokkiba sebok tarani thoida pibi khiba mingtholni pau sandokpa aphaba wapau sandoknabagi damakta pibi khiba Jesu Kristagi mingtholni masibu pau sandokpa haina kawi mase Luke 3 da asumna phongdoi mathang asidi pothaba numit haina Christian singna hainaba sigi artha haidok saramge pothaba numit asi ishorna lingkhat khibani
mase mahauron anigi ahumda sumna yawi amasung ishwar khurambagi asengba numitni haiba pothaba numit asi Christian singlup singna ishwar khuramba asi chayolgi ahanba numit aikhoibu jumhanbinabagi damakta Kristana shibadagi hingatkhiba numittagi hauki mase pakhon chatpa anigi ama kungi taretta ibungogi numit kauki Hallelujah. Masini pothaba numit haribasi Christian singna chayolgi ahanba numit haibadi nongmaijing numit ase pothaba numit haina ngaknakhi amasung mase hariba pothaba numit asi ishorna lingkhatkibani mase tongan ba dharmagi oinadi tongan na ngaknaba yawi aduga mase chayolgi taret ni suba numit irai numit ki numidang wairamdagi thangja numit ki numidang wairam phauba jihudina pothaba numit singai adubu Christian gi singluptadi chayolgi ahanba numit nongmaijing numitta pothaba numit ase ngaknaki pakhon chatpa ani gi ama amasung kun gi taretta asumna phongdokpiri thagachiri mathang asidi mayam Jesu Christ bu thajaba tunginba singa adum loina duna leiriba Bible gi artha se karino haibase mayamda phongdoksarake adum khangbiyu laushinbiyu Latin gi Wahei babliyadagi lakpani arthadi lairik sing haibani masida ariba walepnaba amasung anauba walepnaba yawi ariba walepnaba asi mafam kharada Aramic londa iba natana ataidi Hebrew londa aduga anauba walepnabana Greek londa ibani ahanbada pandup amasung pada leiramde adubu tarahumdoi suba satabdida leiramba Spain gi Cardinal Hugo natraga British gi Archbishop Langton na pandup haplakpani haina launay Mapan suba satabdida Jihudi singna ariba walepnabada pada sing hapki anauba walepnabagi pada khaidokpadi Greek amasung Latinda Robert Stephens na haptuna Genevada ingkumja lisingamaga chongaga yangkai mathoi phongki Hallelujah Bible se chinnaw sing che chelima pabung sing Latin gi wahai da bablia dagi lakpani arthadi lairik mayam na punsinba adugumba lairik haibani isda ani thoi anauba walepnaba ariba walepnaba amasung anauba walepnaba aliba walepnabana before Christ haibadi Jesu Christ na tabang pamda lakpinagi mamangda maichau singna wathaktok singi lairik amasung ningthogi lairik singna thali haiba Old Testament se aduga anauba walepnabana ibungo Jesu Christ na masihana tabang pamda lakpiraba matunda tawbikiba matik mangal thali shiba phumba amasung hingatkibagi matik mangal na salvation arang khubam thali thagachari masini Bible mathang asidi mayam akhoi dharmagi wahai singda yawba wahai amani madudi wa takthokpa hairibase Holy Bible na karama takpi haibdo ei mayamda phungdoksage Hebrew gi wahaida nabi haina kawi arthadi khanghanba mi haibani Ishwar gi ningba amasung tungda thokkadaba wa takthokpa mahakki mi singda khanghanba mi makhoi asidi Ishwarna kaubibani anauba walepnabada nipa nupi singna marakta thawai na chingduna tungi wa takthokhi hairibase asini wa takthokpa haibase Hebrew gi wahaidadi ichilnaw ichilima pabung sing nabi haina kawi arthadi khanghanba mi haina kawi mase Ishwar gi ningba matungina tungda thokkadawa wa takthokpa mi sing Ishwarna khandokpa kaubiraba mi singni amasung mase anauba walepnabada marakta thawai na chingbiduna thawai Ishwar gi thawai na chingbiduna tungda thokkadaba oigadaba wa takthokpa mekhoi adubu wa takthokpa mi haina kawi praise the Lord tagachiri duga mathang asidi mayam Bible da sakong hongba haina khwaidagi maruoiba Bible gi wahai amasu yawi sakong hongba ase karam takpi Bible na pathokserake mawong natraga sakong hongba Jisuna mahaki sebok singi mamangda sakong hongki mase Matthew 17 gi 2 da yawi aduga Mark tana 9 gi 2 da yawi Jisubu thajaba singna sakong hongduna Ishwar gi ningthau lebakta changba masina ahanba Thessalonica mari gi 13 dagi na 19 ahanba Corinthia 15 gi 50 dagi na 52 da yawi sakong hongba haibadi Jesu Christ na mahaki sebok singi mamangda sakong hongki haibadi sarga lebaki Ishwar gi asengba sakong do mahakna hongduna uhanbiki aduga Jesu Christ bu thajaba singna
Yesu Kristana lakpiduna ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯔꯒꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯌꯦꯛꯄꯅ ꯊꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯔꯒꯗ ꯄꯨꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯔꯒꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯛꯑꯣꯡ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕु ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯨꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ Holy Bible ki Ishwar Yesu Christ ki shituna phungni ganpai pa wahai mathang asidi mayam sargadut haiduna Holy Bible na phungdok piba sargadut Yesu Christ na pokko matam da su sargadut na laaga ngasi Daud ki sahar da miribane khoi gi damakta kan biba mapu pokle mahakti bungo Christani haiduna haibiba hairiba sargadut haibase mataw karam na Ishwar na takpige haibado chilnaw che chalima pabung sing adom khangbiyu sargadut ani thokna lei ahanbada afaba haibadi ishorgi pakholoi mase luk amagi kuntarukta sumna yawi mafam kharada miyoibada sizinei mekhoi luhongde athoiba sargadut sing hairagadi Gabriel Michael Jehovah gi dutna miyoibagi sakong lauduna Abraham Maushi Jesua na chingbada lakhi fattaba haibadi sargadut hairagana shaitan gi pakholoi ichinaw sing iche chalima pabung sing sargadut se makhal ani su thokna lei ahanbada afaba haibadi ishor gi pakholoi mafam kharada miyoibada sizinei aduga sargadut sing se mekhoi luhongde athoiba sargadut sing hairagadi Gabriel Michael hairiba sargadut sing asi athoiba sargadut singni aduga Jehovah gi dutna miyoibagi sakong lauduna Abraham Maushi amasung Jesua na chingbada lakhi aduga fattaba sargadut hairagana shaitan gi pakholoi ishor gi lesembe mapugi pakholoi oibagumna fattaba shaitan gi su pakholoi lei chinnaw sing hairiba asi asumna sargadut ki matangda ishorna takpi sargadut se ishor gi pakholoi amasung fattaba gi pakholoi haina lei mayam aroibo oina mayamda phongdok saningba mayamda khanghaningba Christian singna yam toina hainaba wahei adudi Hallelujah hariba wahai se asige artha mayamda phongdok saramge khangdaba miyoi kaya kaya na engonda su comment da haibirei madudi Hallelujah hari se karino kari artha no haibudo Amen hari se karino kari artha no haibudo ngasidi adom khangbiyu aduga Hallelujah sige artha se karino Bible na karamna takpi haibudo ai phongdok sarage Hallelujah haibadi lomba naidaba ibungobu thagatli haibani Greek londa wahai asi Alleluia haina kawi mase Bible da khoina phongdok pibada 18 gi ama aduga ahum gi mari amasung tarukta fange Praise the Lord it's now sing che chelima pabung sing Hallelujah haibagi arthadi lomba naidaba ibungobu thagatchari haibani Hallelujah haibase lomnaidaba ibungobu lomnaidaba ishorbu lomnaidaba leishembiu mapubu Hinduna ta adum leiba sembirakpa creator mahaku thagatchari minglen ni mingtolni aduga Bible na sumna sutakpi sargada leiba swargadur singna ibungo Jesu Christ gi mamangda puruda kunduna Hallelujah Hallelujah aina thagatliba sargadur singna su hainaba ishona yamna pamjaba wahai Hallelujah Praise the Lord thagatchari mayam matang asdalo sinjerage ichil naw che telema pabung sing Pagi thogol tawjaba matamda commenta khangdaba kari hainu khangdi haiduna yaurakpadagi ipana su engonda phongdok piduna jumba ishuri wahaido mayamda phongdok sabani mayamna bhap tabiram lagani haiduna I khanjei chingnaw chetelema pabung sing thajaraba singna share tawbiu thajadaba singdasu khangba yanabagi damakta maramdi Jesu Christana shikhibado miyoiba pumnamakini mahakna hingatkibado miyoiba pumnamakini Jesu Christana jat amakhatangi lebak amakhatangi natte mahakri thajaba mahakpu kanbire haiba ishorgi wahaini thagachari mayamna ishorgi nungsiba wapawse ai adum phongdok serake chilnaw che chelima pabung sing mayamgi mamal yamlaba comment phongdok piramo adugagidi adomna nawna lakpiragadi subscribe tawbiramo ishorgi wapau hena adomda yauba yanabagi damakta
Thagachari mayambu Yesu Kristana tabiriba puno putekta kaidana thambibo oisanu iramda Manipur da ingthaba yangna purakpiba oirasanu aduga ikhoi nungshiba aduga relief camp da leiriba ima pabung iche ichel ichilinaw mayamsu yangna hana gi masa gi maramdamda yumda amuk halanba yaba haibado Yesu Kristana ohinbirasanu haiduna Yesu Kristana kauthokpiba Yesu Kristana khandokpiba macha ama oina aina Yesu Krista ki mafamda khuramjari aduga tabiriba adombu ishorna matam chuppada loina bigani adombu kan bigani Yesu Krista mahak dharma sandokpa lakpa nate mahakti miyoiba ikhoina fattaba ikhoina tawkiba fattaba asoiba tawriba pap ki thabak khalliba punamakse asibu ikhoina khangba taragadi lomba naidaba dharma punamakna sutakpa khamnung leibak hell jehannum norok hairibado aduga mai marakta taba tare haiduna mahakna ikhoigi mahutta I thadaduna hingat kibani maramaduna mahakna hai aibu thajabasingna mangdaduna lomba naidaba hingba punsi fangani mahakna amukasu hai awa polum puraba choktharaba amasung thabakana suraba sa aingonda lao aina nakhoibu potha hanbige aigi potpuna thakta thongalu amasung aingondagi tamjau maramdi aidi phuning tapi amasung thamoida noloi aduga nekhoina nekhoigi thawaigi damak pothaba fangani maramdi aigi potpudi lai amasung aigi potlumdi yangi Praise the Lord. Yesu Krista ipana punamakpu sokpirabani. Amen.